thobela. Hey, a ke le dumešeng ka moka matšhentšhe redio mo hle ka bele le gona la theditše le dumeša ke ntate Thobejane ka mo go la Beresford. Hey, a re thaetšeng o mongwe wa momamedi re mo topile ka mo diswaelo ke mme Ana. Re thaetše leeto la gago ka mokgwa a ile go a hlusega ka gona, a tshwenyega ka gona. Hey, re kwe leeto la gago le bohloko le mo diragetšego. A re mo thaetšeng ko mme Ana ka Thembisa. Tanko. Hebe o nkgethetse letsatsi lena la hore ke tle ke ntshe leeto la ka, hobane ke nahana o ntsha leeto la ka ebe ke tla utlwa ke sewa ke letswalo ke nyahame ke hore wa tseba ke nako e telele e tla nne ke dula ke di beha hafu ke mme Ana ka mo ka Thembisa. Ka nne ke dula ke beha hafu ke beha hanyane ntate ke leboha letsatsi lena. Modimo o nthuse ke hopole tsohle tse ke fetileng ho tsona. Ntate ke hotse ka hara lelapa la bofutsana haholo, lelapa le futsanehileng haholo ntate wa ka. Re hotse jwalo tlasa tshotleho le dilekane tseo ke bonang hore ke dilekane kajeno ka mora hore ke kene mona nthong, ke kene mona The Change Radio. Ntate ha selemo se thwasa re ne re dula ho batluwa ngaka heso, re phatsuwa re tla dula re phatsuwa, ho dula ho hlajuwa. Wa tseba ke ntate fela ka hara bofutsana bono ho hlajwa hona e ne le ntho e utlwang ho hlajuwa. Diphoofolo tsona ne di le teng le ha ono ho le bofutsana jwalo. Ho hotse jwalo ntate wa ka ho fihlela ke be ke nyalwa. Ha ke nyalwa ke nyetswe hape le ka hara lenyalo la bofutsana le neng ke le kgethelwa ke batswadi. Ke sa re mohlankana ke a mo rata, ke kgona le mohlankana le yena na ntsa sa nrate hobane ha ka ba tloha a nratile. Ke kene lenyalong leno monna o la nsotla ho fihlela hona jwale tjena ntate, ka lebaka la hobane re banana bana ba kgale tlo ntso ho tla loka. Motho ntso o semeletse o dutse ka hara lona ho fihlela ntate se ke hodile, se ke le moholo, empa ha ho hona mohlang kileng ka utlwa monate wa lenyalo. Ke hopola ha monna wa ka a nyala ngwanana ntate ka lemo se seng. Ngwanane eo ha ke to fumana ditjhelete tsa hae, monna wa ka a nyala ngwanane enwa. Eba ke setse ke le jwalo ka nako o ntate monna wa ka ha so ngaele, ha ke so be le haka. Ula a fumana tjhelete tsa hae tsa di-mine, a ba o haha ntlo haela ngwanane enwa. Nna ntse ke tuletse ke le jwalo mehirong ha nka ba ka heso. Ke ne ke matha nakong eo a nyalang ngwanano kapo ba ntse ba jola. Ke la ka dula ke matha dingaka ntate, ke ne ke di mathile dingaka ntate wa ka. Ke di mathile dingaka ha ho ka ba le tharollo ya letho. Ke hopola ngaka e nngwe eno thwe ke mme Maskala ka Mafuteng Thabana Mohlomi ntate wa ka. Monong ho thwe ha o kena o role dieta o lo bua le badimo ba hao. Hara dingaka tseo ke di mathileng kaofela eno ke la ka e mamella hobane fela ho thwe ke bua le mme wa ka kapo ke bua le motho eo ke batlang ho bua le yena a hlokahetseng. Ke bona hore mo tharollo e teng. Ke mathile ntate ke ntsha ditjhelete, ke dula ke ntsha nako ena kaofela, ke dula ke rata ho ya kore ke bona hore mona tharollo fela ho ntso ho le ho puso o sena letho le lokang. Ke ile ngakeng ena mono mo re tla be re rola dieta re kena ka ntlong. Ha re fihla ka mona ka ntompeng, ha ke bua le badimo ba ka, ke bua le badimo nna ke a bolela, mme e le mongake yena o bua le badimo ba etsa molaetsa ka yena. Nna ke a bolela hore na ke hlopheile jwang ho etsahalang yena wa njwetsa, mme yena hore na badimo ba ntse ba re ho fihlela nna ke re nkgono wa ka ne ke batlile nkgono wa ka ya ngodisitseng, nkgono ngwana bo mme wa ka hlahae ke o bone nna ke tla bua le wena ke sa o bone. Eba mme o bolela hore a ntsa fetisa ditaba a keneng dipakeng tsa ka le nkgono wa ka.
o re ho thwe ha nka hlaha ke tlo o tshosa, ke batle ho o tshosa. O ntshosa jwang hobane ke tla be ke tseba hore ke wena le ha o hlokahetse ke nnete o hlokahetse fela ke dithobo tse tla nne ke di bone ke tsa hao. A re ka se mpone ka tsela eo wena o nahanang ka yona, o tlo tshoha. Ka re okay ho lokile. Eba o re ho nna ke ye lo nka mobu wa mabitla lebitleng la hae, ke ye lebitleng la hae ke lo nka mobu wa hae teng, ke tsamaya ke lo nka mobu lebitleng la hae, ebile ho thwe ke o beha fesetereng, ditharollo di tla ba teng. Eba ke nkile ke ile mobung lebitleng la hae, ke behile mobung. Ntate wa ka ntate Mokoto ke iphiseditse mathata ka mobu o ko behileng fesetereng ka tlung. Yaba ke utlwa mantswe, ke utlwa diqiti, ke bona makgowa a kena ka ntlong ya ka, ke sa tsebe na lekgowa le teng ya hakalo le kene jwang monyako se le eme. Kore ke fumana dithwako fela. O nahana o betere, o nahana hore o tla atleha bophelong, o itjhebile ka hore wena ke wena ka pholwang, ha hona letho o tlo sotleha ho fihlela lefu la hao, o sotlehile mmoho le bana. Diqi tse bohloko hakalo, nako e ntho tsena di tlang, ke tla re ekare pere ka mora ntlo ka mona nthwena e tla fesetereng, bethe ya ka e ne le tlasa festere. Diqi tse bohloko hakalo, lentswe lena ha le fihla le bohloko. Ho na le lenaneo le kileng la ba teng kgale, le lona thwe ke la tsa dithotsela. Mantswe ana hlamona a kgerekgehla ka tsela e makatsang. Lentswe leo ne le jwalo la monna a kgerekgehla bohloko, e leng mokgerekgelo o tlang pelong a ntsheya, a bolela hore o nahana hore ke eng o ka e etsang lefatsheng wena, o nahana hore o betere, ha hona letho le ka bang wa le etsa. Ntate wa ka, ke utlwa mantswe ana letsatsi le leng, ha ke qala ke re ke beha hlooho mosamong, ke ba ke bolella ausi wa ka, ke re ausi wa ka, wa tseba ke tlelwa ke dintho tse tjedi, ja ko tlo robala le nna o tlo utlwa dintho tsena tse fihlang mona le makgwana. Hona le lekgowa le letenya le tla fihla le ema monyakong mono, le etsa bomadimabe le tshotleho ya ka. Ausi wa ka ha tla robala le nna, tsa fihla ausi wa ka a robetse, ebile ke a mo tsitsinya, ke tshaba le hore ke bue le yena, ke a mo tsitsinya, ke re ke tseo ke se utlwa ka monelo wa pere, kapa o palame pere, kapa ke dipitsang tsena tse bohloko hakanakana. Ausi wa ka o kgalehile kgale ka mo tlohela. Tsa fihla dintho tsela, tsa nna tsa bua dintho tseo tse ntseng di bua. Ausi wa ka re ngwaneso, jwale ile tsa fihla dintho tse, ke re o no kgalehile kgale hoseng kwana mpotsang, o no kgalehile kgale wa matsatsi pele. A re a tseba ke o etse mobu o behile fesetereng ke ona o tlisetsang mathata, lahla mobu ona. Ke lora le ditau, ke lora dikgomo, kgomo e tshehla le pere yona ne ke e tshaba, ne ke se ke tshaba bophelong ntle le semoyeng. Pere le kgomo e ne le ntho tse seng ke di tshaba, ha e hla le mane ke matha lebelo, ke hore ke se ke di tshaba hona hoo. Ke di tshabile dikgomo di dipere ho fihlela ke ya kerekeng ya pholoho. Ha ke fihla kerekeng ya pholoho, kante ke rapellwa, kereke ena ne santsane e na le nnete ka nako eno. Ke kene mono kante meya ena ya tloha, ya nyamela, ya tima, ya re tu. Hwaya ke ka hara kereke, ke e rata, ke e tshepile kereke ya ka. Jwale ya ba ke tla mo South Africa ke tlo sebetsa, eba ha e sentse kereke e sentse ke tjhakela fela, cause ke tla re ke ya tjhakela, ke tla ha ke ile hae kerekeng. E ntse tjhentjha kereke ena le yona, e se moprofeta o sa apara, ne ntse le moruti pele. Ha ke re ke a fihla so thwe ke moprofeta, ha ke re ne ke ya hae, ke ya ka December, ke ya hae ka December fela, kapo ka June ha ke na le lebaka. Ha ke fihla, moprofeta se le moprofeta, ne se moruti jwale, se moruti. Eba moprofeta o etsa bang, o sa apara diaparo, e se le moprofeta ka diaparo. Ke ile mo e so etswa mehlolo, se re a kgeiswa, se re bewa matsoho, e se di fire, e se ya qala jwalo ntate wa ka. Dintho tsohle tse ntse di bolelwa ka mona tsa baruti bana ba bolotsana ba bo Satane, di a etswa kerekeng eno
jwale ntate wa hae wa semoya e ne le TB Joshua. Ha ke so rate kereke ya ka hakalo ke bona ntate a bolela mantswe ka thata, a bolela lentswe la Modimo ka tuo le ka nnete, ko go Bible ena ka e bala ho tloha gore a ka bolela ditaba tsa Modimo ho tloha qalong o tloha o kgeneso ho isa ho tshenong, a ntsa ho bolela gona Modimo o etsa, Modimo a batleng. Ntate wa ka ati ke kene kereke ya bosatane ke makala hona pulpiting hona ka hodima pulpit hona le box e kgolo e ka lekanang 1 room, e ka nna ba 4x4 ya box ena e kgolo ena e beuweng ka hodima pulpit. Ke makalla pulpit ena hona ntho ene e kgolo e box ha di lena ke la eng yo. Ntate o na etsa mehlolo, ntate o na etsa mehlolo, ntate wa ka a phekola, o tumme mafuteng mo, o tumme. Kereke hae e na le ntho le swimming pool ka mo hare, ha re lo kolobetswa re ya hona teng ntate wa ka. Ha re kolobetswa re ya ka mono ka ntho ka swimming pool. Ntate no o entse mehlolo, o no ho bua ka yena re sa batle ho utlwa letho, motho a buang ka kereke no hore ne nka mohlo ya lehloyo lena le haesale ke utlwela bana ba Modimo bohloko le ba ntseng ba re rofana tje ha ntse re ba hlaisa leseding, ha ke ba utlwele bohloko. Ke kopa ka mehla Modimo ntate a mpa nthuse ke be le mamelo rona ba ka bua ding, ke ne ke be bonolo ho ba bontsha nnete le ho ba rapedisa, hoba le nna ke tswa hona moo. Ntate no etsa mehlolo, yena a ka tloha a fetoha Morena Jesu, a hlaha ka leru kore a hlaha ka kganye sa tsebe saleng. Ke hopola ha re ho ntho ho moruti e mong wa hae ya neng a batla ho tseba hore na ntate no matla ana a makana wa nka kae. Eba he ntate o batla ho ya kerekeng le mosadi wa hae a lo rapela ka kerekeng, a bone gona hantle ntate matla wa nka kae, o batla go le ena a fumane matlana. Ha re o bona tla kereke ya rona e na le bokahodimo le mo ka fatshe, ha re phamisa mahlo o fumana ntho e ka motho e ka re Morena Jesu kganya ape ke kganya ape re ntho tse tshweu tse telele a kganya fela ya ba sewa ke matswalo, ba tswa le mosadi ba mathile. Ke re bolellwa ke yena moruti ya re moprofeta monga kereke, ke yena re bolellang taba tsena, re bolellang moruti ha o bolela gona o boneng a batla go tseba matla aka. Athe mme a neng a sebetsa kerekeng monono a neng a kgethuwe yena ke a bona ke ba hlileng ba seng ba tshepahala ba keneng hantle le nakeng a na sebetsa mono, hobane o no ke tjwa ba kena ka mono o sa pota ofising, o no ke tjwa kena fela kerekeng eno e na le melao le melawana ka hara jarete. Ha o kena o tlameha ho bo tsebahala gona o mang, ha o no hata ka hara jarete ya kereke o sa tsebahale. Ntho engwe le engwe e tshwarang ka mono ka hara kereke ha ona o e tshwara fela o sa botswa dipotso gona o mang, o phela jwang, o etsahala jwang. Ke bophelo bo teng, ho a rekiswa ka monono, ho rekiswa di-oli, ho rekiswa ntho tso dikipa, kore wa tseba dikipa ditshwantsho re di beha ka matlong a rona, re behile ditshwantsho re dikipa re a reka re apara ke tsa kereke. Ntate wa ka masimpa ntho tsohle di-snacks tsa bana, dintho tsohle dijo ra reka ka moka kerekeng ka hara jarete, kerekeng yona ena ya pholoho. Ntate Mokoto ntate Mokoto hle re leboha Modimo ka wena ntate, kore re ho sebeleditse mmuso wa Satane re sa tsebe, empa re ntse re tjho re Modimo re a leboha ka wena, re leboha Modimo, re mo leboha ka wena o fasolotse a se ka bohlale, ha se hobane rona re lokile, ke mohau wa hae fela hore ebe hona re ba bonang hore ntho tsena ke dintho tsa Satane kaofela, le ba sokang be ntse re ba hlokomedisa bana ba rona ba so bone, re rapela ka thata Modimo moya o halalelang
o be le bona wa bontse nnete. Nna ke utlwa ke le a hlohonolofetseng ha bohloko, ke utlwa ke hlohonolofetse ha bohloko. Ke leboha Modimo, Ntate Mokoto. Ntate Mokoto, re leboha Modimo. A tseba ha hona letho le motho ka le bua kore ka mehla yohle ke utlwa ke tlelwa ke matla. Ha ke hopola Ntate Mokoto, ntate ke a leboha hle, ke leboha Modimo ka wena ntate. Re kene ka ga dilekane ba re iswa bo dinokeng o thoko lata majwe a thellang, re tle lona ga be ka matlung a rona. Ha o thole re tle lona a rapellwe ho thwe ha re tswa ehlile ho thwe re tle lona a tlo rapellwa. A qeta ho a rapellwe jwale go lo a beha ka matlung a rona, re beha ka di-fridge-ing, re beha ka di-wallet-eng, re beha ka dirakeng, re beha ka di-wardrobe-ong le ka mo re tshelang diphofu majwe a. Re beha le jareteng. Nkgo ena ya Sesotho ena e bupuweng ka letsopa ya tshwatluwa ka mona ka hara kereke. O tla re bona o thwe ha o nkile leqhetswana le yona fela, o tsebe hore katleho e tlo ba teng masimong wa hao, jareteng ya hao, dijalo tsa hao di tlo atleha. Ha o so bone ntate re mathaka le hore a pshatla mo pela pulpit mona, re tla palamana hodimo hore fela o mpo fumane leqhetswana. Ntate a the o ntso ba o putswa o hana ba o putswa pele ga hloyana le monna wa ka, jwale ga hloyana ntate, ga hloyana le monna wa ka, bane monna wa ka e ileng ka rwana lena re la ba ga kgutlelana. Ha ke pholoswa ntate, ne se re le mmoho, ne se ke le mmoho, re le mmoho. Hwa ba ho putswa ntate, ko re hwa ba o ralwana le monna ka monyonya, ka mo hloya, ka hloya lelapa le ha ka mono. Ke utlwa ke sa batle e ga ke tlile South Africa mona, e ke nka dula e be ha ke kgone ho ya haka, ke nyonya monneno. Bana ba ka bona ke sono eno wa ngwanana ya moholo. Meya ena e mo nkile, ke le thuela, ke mo profeta, ke mo bulli, ke ntho tsena kaofela. A ke re ke bua le na o bona fela motho ya ba sitelwa ka dintho tsa di rata. Tshotleho e sotlehile ntate Mokoto, ngwana ka o sotlehile ntate, o sotlehile. O nka enwa monna wa mo tlohela, o nka enwa wa mo tlohela, wa mo etsetsa bana ntate Mokoto. Wa moshanyana le yena ke leta wa fela le otlwang ngwana ka o dula wa otlwa, o dula wa otlwa nako ena kaofela. Ke tshotleho ka hara lelapa, ke dula ntse ke rapela ntate, ha ke fele matla hobane ke tsebile nnete na e hokae. Ke na le tshepo e tiileng le tumelo ka letsatsi le le Modimo o tlo nkaraba. Yona ke shoka yona hore Modimo a letsatsi le leng o tlo bona mekgwa ena ya ka bana ba ka. E tshotleho eo ba le ka hara yona. Ke a leboha ntate, ke a leboha. Modimo a re bolokele wena ntate Mokoto, Modimo a o boloke ntate, ka lebitso la Morena Jesu Kreste wa Nazareta ke rapela, amen.